Watwi bo kwrwi, pherang bo kwrwi. Miya watwi phaimani, hai phano ayang Howrah nodini twi bangmani bagwi Chandrapur twi khe twi habwi yang Bodarkhali wngkha twi Indranogor, Oboinogor amchai, Horijon Colony ni amchai o nok nukhungo Agartala sohoro flood wngkha. Tabuk bo twi torwi tongo. Twrwk twrwk norok naidi. Twi torwi tongo. Pul bai se nangwi tongkha. Tini watwi khai khe tei torano. Ang twi phunukano kinar twi. Iko nokni lama rok. Nugwi mankha na himwi tongmani hachal twi. Obo hwnkhe Indranogor, Acharjipara eba khe bo Oboinogor bazar gana ni yang, Oboinogor bazar ni yang tola o. Obo tabuk flood. Twi teibo se bari tongo, bari rwk, bari rwk, teibo torwi tongo. Agartala sohor ni twi thangjaknai lama kwrwi ni bagwi jaga jaga o bebak no swnamjak wngmani bagwi Agartala sohor ni samung kisa watwi phaima bani norok nugwi mankha na. O jaga bo tabuk flood wngjak. Tini thaisa watwi phaikhe teibo flood wngnai, tabuk twi twrwk twrwk bari tongo, obo ayang Howrah nodini, ayang Chandrapur twi khe habwi, yango Indranogor, Acharjipara o phaio. Baksa baksa aro romwi tongo, norok nugwi mankha na. Orono aro bo manwi tongo baksa. Aro bridge tongmani, bridge khuti khuti wngwi tongkha twi. O saka bridge saka twi twi lainai, tei kisa hwnkha hwnkhe no, tei srapsa hwnkha hwnkhe no, tei srapsa hwnkhe no bridge saka twi twi lai anw. Yango dukan rok o twi hapnano. তোমার তো ভিতরে ঢুকতো না হনে, ওই যে বান্দা আছে না স্যার ওদিকে? Twi torwi tongo. Borok jotono nailaiwi tongo, twi tormano. Baksa baksa nok rogo twi hap tongbaikha. Kwbangma nok nukhungo no twi hapkha. Belai kheno dera o kwlai tongbaikha. Indranogor Acharjipara gana twi khe ayang Oboinogor bazar ganani je twi Horijon Colony ganani oborok jotono flood wng thangkha. Kwbangma borok no tisai tongo tei srapsa wngkha hwnkhe no yang twi pul saka twi no, bridge saka twi no twi lainai je obostha twrwk twrwk lai tongo. Tini phungo no se twi kwrwi phiya ba Chandrapur ni ayang twi khe bad abo borok ni ayang twi rohorjaknai ayang rohor maya ni yang phasing twi, twi sarukma bagwi se yango twi phaio. Ayang phasingo Bortola ni ayang phasingo twi thangya ni bagwi se twi kwchai tongmani bagwi yang twi khe twi sarok horo. Aboni bagwi yango twi kwrwi phano Chandrapur twi khe yango bad phiyogwi rwui nai yango tabuk flood khairwi tongo. Belai kheno twi torwi tongo, kirima singsa. Omo kaisa khal se, phiya ba khal phano tabuk khe twisa hai wngwi tongkha. He da? Haidi norok nuk mankha na, omo kaisa tabuk twima hai wngwi tongkha. Twima twisa hai, phiya ba omo kaisa khal se, drain, kotor drain se. Phiya ba abo Chandrapurni Howrah twimani, ayang tike ayang twi no rohorma bagwi yang omo hai khe twi torwi nai yango flood wngo. Belai belai khe hambai rangchakni takhuk tei bukhuk songno, teibo twi torkha hwnkhe nongno sahorano je problem o kwlai tongnai. Amchai Agartala sohor ganani rangchakni takhuk tei bukhuk song, je aguli tong tongnai rok, side o jotono kisa problem o kwlai o. Watwi bo kwrwi, phiya ba tabuk kwchang kwchang no, hai phano tini phungni watwi se phaiya kho, hai phano abo miyani je watwi ni twi ayang o block wngmani bagwi o twi no yang ayang kwchama bagwi yang tike rohorwi tongma bagwi oro flood achomsa. Hambai. Aswk nung situng, aboni bagwi ulo haino hai malai phinai hor rogo, sanja rogo, bwswk twi kotor wng sab tam problem kwlai, abo kisa nailaiya no.